Saya mempunyai keluhan batuk menahun. Sudah lebih 30 tahun. Batuk berdarah. Alhamdulillah, saya datang ke Metasipa berobat. Sudah tidak pernah lagi batuk. Biasanya kalau kayak capek tuh batuk darah. Tapi alhamdulillah. Biasa sesak napas juga. Alhamdulillah enggak. Saya kalau batuk lagi ke rumah sakit lagi, terus dikasih lagi obat per 6 bulan. Begitu terus. Tapi alhamdulillah sudah terapi di sini. Yang mempunyai keluhan seperti saya, batuk menahun, batuk darah, cobalah datang ke Metasipa untuk treatment karena saya sudah merasakan manfaatnya.